Bonjour à tous, nous sommes Bouchra et Pauline et nous souhaitons discuter des héros nationaux à travers cette courte vidéo. Napoléon Bonaparte, Jeanne d'Arc, le général de Gaulle, Jean Moulin, la France regorge de héros nationaux. Or, outre-Rhin, l'Allemagne a une vision complètement différente des héros nationaux. Un Français ne sait quel héros nommer tellement il y en a. Lorsque l'on pose la question à un Allemand, c'est plus compliqué d'avoir une réponse immédiate. Mais pourquoi ? La réponse se trouve dans la définition populaire que nous avons de héros national. En France, ce sont des héros historiques. Et en Allemagne alors ? Eh bien, ce sont des héros culturels. Des philosophes, des compositeurs, des écrivains. Au cours de cette vidéo, nous aborderons donc les aspects historiques, culturels et les valeurs véhiculées dans ces pays à travers ces personnages. Les héros nationaux français sont donc des personnages historiques, des hommes et des femmes de guerre. L'ambitieux empereur Napoléon Ier a conquis l'Europe. La courageuse Jeanne d'Arc voulait repousser les Anglais. Le patriote de Gaulle a uni une France occupée et le résistant Jean Moulin est mort pour son pays. Passons le Rhin maintenant. Nous avons remarqué que les héros nationaux allemands ont un rapport avec la culture et non avec la guerre. Bach est un compositeur de renom. Emmanuel Kant est enseigné dans les cours de philosophie du monde entier. Et la littérature de Goethe est bien sûr connue de tous. Maintenant que nous avons abordé les aspects historiques et culturels de ces héros nationaux, intéressons-nous aux valeurs que ces héros représentent. Les héros nationaux représentent une certaine fierté de l'histoire de France. La mémoire de ces personnages est honorée régulièrement en France lors de cérémonies nationales. Des rues prennent leur nom et des statues sont érigées à leur image. L'Allemagne ne tire pas vraiment de fierté de son histoire de guerre à cause de son rôle dans la Deuxième Guerre mondiale. Et avoir une certaine fierté militaire est un sujet presque tabou dans le pays. Nous pensons que c'est pour cette raison que les héros sont plutôt culturels. Au final, l'Allemagne, tout comme la France, est fière de ses compatriotes célèbres mais pour des accomplissements bien différents. Bien sûr, la France a aussi des héros culturels comme la chanteuse Édith Piaf, connue dans le monde entier, ou scientifiques comme Louis Pasteur, qui a mis au point le vaccin contre la rage, ou enfin des philosophes ou écrivains comme Voltaire ou Molière. Mais étrangement, ce ne sont pas les premiers noms qui viennent à l'esprit des Français lorsqu'on leur demande de nommer un héros national. L'Allemagne est également riche en personnages célèbres pour leur courage ou leurs accomplissements militaires, mais là encore, le pays n'exprime pas sa fierté nationale avec les mêmes images que l'exprime la France. Nous espérons que cette vidéo vous a permis d'en apprendre plus sur la France et l'Allemagne et sur leurs héros nationaux. Hallo an alle! Wir sind Pauline und Bouchra und möchten euch in diesem kurzen Video einiges über Nationalhelden erzählen. Seien es Napoléon Bonaparte, Jeanne d'Arc, Charles de Gaulle oder Jean Moulin, Frankreich hat sehr viele Nationalhelden. In Deutschland jedoch gibt es eine komplett andere Sichtweise der Dinge, was Nationalhelden angeht. Ein Franzose wüsste nicht, welchen Helden er aufzählen soll, da es so viele gibt. Wenn man diese Frage einem Deutschen stellen würde, bekäme man keine direkte Antwort. Aber warum? Die Antwort liegt in der Definition, die wir für Nationalhelden haben. In Frankreich sind es historische Helden und in Deutschland sind es eben die kulturellen Helden, Philosophen, Komponisten oder Schriftsteller. In diesem Video werden wir auf die historischen und kulturellen Aspekte und die Werte, die in den beiden Ländern durch diese Persönlichkeiten übermittelt werden, eingehen. Also sind französische Nationalhelden historische Persönlichkeiten und Frauen und Männer des Krieges. Der ehrgeizige Kaiser Napoleon I. hat Europa erobert.
Die mutige Jeanne d'Arc wollte die Engländer zurückdrängen. Der Patriot de Gaulle hat das besetzte Frankreich vereint und der Widerstandskämpfer Jean Moulin ist für sein Land gestorben. Auf der deutschen Seite hatten wir bereits festgestellt, dass die Nationalhelden mit der Kultur und nicht mit dem Krieg zu tun haben. Johann Bach ist ein renommierter Komponist. Immanuel Kants sowie Sigmund Freuds Lehren werden im Philosophieunterricht auf der ganzen Welt gelehrt und Goethe ist als Dichter ebenfalls weltweit bekannt. Abgesehen von den historischen und kulturellen Aspekten der Helden interessieren uns nun auch die Werte, die sie repräsentieren. Die Nationalhelden stellen in Frankreich einen gewissen Stolz auf die Geschichte Frankreichs dar. In Frankreich gedenkt man auf Zeremonien regelmäßig der Nationalhelden. Die Straßen werden nach ihnen benannt und es werden ihre Statuen errichtet. Deutschland hält nicht mit Stolz zu seiner Geschichte aufgrund seiner Rolle im Zweiten Weltkrieg und weil ein militärischer Stolz in Deutschland sehr schnell falsch aufgefasst werden kann. Unserer Meinung nach liegt es daran, dass die Nationalhelden zum größten Teil mit Kultur zusammenhängen. Letztendlich sind die Deutschen und die Franzosen stolz auf ihre bekannten Landsleute aus verschiedenen Zwecken. Natürlich hat Frankreich auch kulturelle Nationalhelden, wie die weltweit bekannte Sängerin Edith Piaf oder Schriftsteller wie Voltaire oder Molière. Jedoch kommen diese den Franzosen nicht direkt in den Sinn, wenn man von Nationalhelden spricht. Die beiden Länder drücken ihren Nationalstolz mit derselben Ansicht aus. Wir hoffen, dass euch das Video eine andere Sicht der Länder und ihren Nationalhelden einbringt.